Mecyje ze familijōm. No ale cosik mi sie zdo, iże to już możno tyż ôsprawia, a możno i niy. Genau niy bocza, bo już deczko zwiekowany i ta diosecko ci skleroza tyż ci mie już na isto zdrapiła. Miołech ci kejsik jedzinego takigo kamrata, kery ci je tak szpasownie, możno ino dziwocznie mianowoł Eustachy Józefat Drzistōń. Ja, ja, Eustachy i ku tymu Józefat. Poradzicie sie to wystawić, jak ci sie z niego już ôd bajtla chichrali i narzynali. A ku tymu jeszcze miano po ôjcach Drzistōń. Skuli tego tyż mioł tak na isto cołke żywowycie przedrzistane i co tyż ôn zawdy musioł zdzierżyć, smōc, pokiel z niego niy ôstoł srogafny i gryfny karlus. Kej nōm ôbiōm pizło już ci kielanoście lot, kajsik mi sie ôn zapodzioł, kajsik mi sie ze ślypiōw stracił. Jo już ci blank ô nim zaboczył, kej ôroz trefiōłech ci go, spichli my sie sam u nos na krojcce. Ôn ci mie poznoł, uradowoł sie, choby mu fto zista na swaczyna ôbiecoł, a gymba mu sie tako zrobiła, choby szusblech ze koła ze mojigo starego gepla. Jezderkusie, Józefiocku diosecki, tak my do niego za bajtla godali, a dyć żyjesz to jeszcze, godōm ci do niego blank wyproszczōny, zadziwany. Kajś to sie bez te cołke lata podziywoł, kajś sie tak fest zapochōniōł. E tam, niy ma ô czym godać. Jak pewnikym miarkujesz, miołech ci cołke moje życie zadrzistane, zadrzistane już ôd bajtla i tak ci to do dzisiej ôstało. Niy godej, a coż ci to sie ze cia stało, bez te wszyjske lata dzioło? Co ty tam sam terozki we Chorzowie robisz? Pytōm sie go i niy poradza sie nadziwać, iże my sie tak bez cufal sam u mie na Pniokach szczaśli. Ano przijechołech sam do Gerichtu, skuli erbōw, skuli srogigo bezmać spadku po mojij starce ôd mojij baby, rządzi mi tyn kamrat Eustachy. A toś ty sie już ôbabiōł endlich, ja? Ja, ôbabiōł, ale to już dugszo godka i musimy kajsik zicnōńć na dugszi i byda ci to wszyjsko direkt ôsprawiōł. Mie sie tam nikaj niy uwijo, to możymy wlyź do Pytra, jakiś zajdel piwa, mogesz mi to poôsprawiać, bo miarkuja, iże cosik sie tropi, prowda? No i wleźli my do tego szynku, kamrat ôbsztalowoł laga, jo gospodskimu kozołech se dać po sznapsie i tyn mōj kamrat Józefat napocznōł fabulić te jego cołke blank pometlane życie. Wiysz, kej sie ino mojij mamulce zemrziło, ôjciec spakowoł wszyjske nasze lōnty i insze bambetle do dwōch kofrōw i wykludzili my sie kajsik do kupy na wieś. Niy byda ci godoł kaj, bo mie tam wszyjske wiedzōm, mie i mojigo faterka znajōm. Szluknōł piwa i beroł dalszy. Tak my tyż najimali sie tam do roboty u jednyj młodyj gdowy ze cerōm. A tak richtig to niy ze cerōm, ino ze jej pasierbicōm. I tak ci jakosik po dwōch latach ôżyniōłech sie. Ty sie ôbabiōł, dej pokōj, Józefa, a jŏch myśloł, co ty ze swojim mianym już na zawdy ôstaniesz fyrniokym. A była chocia gryfno ta cera ôd tyj pampōńki? Ôżyniōłech sie, Ojgyn, ale niy ze tōm pasierbicōm, ino ze tōm gdowōm. Ja, ta gdowa tyż była blank szykowno i szwarno kobiyta. Szluknōł tego sznapsa, co jeszcze roz ôbsztalowoł, popiōł bierym i wysztelowoł jeszcze po zajdlu piwa, jeszcze jedna laga gorzołecki. Ôjciec, wiysz, Ojgyn, wnerwiōł mie, dopoloło ci go to, co jŏ mioł rod i prziszołech mamulce, przołech mamulce pampōńce, iże sōm sie pora tydni niyskorzij ze tōm jej pasierbicōm ôżyniōł. I terozki dej se pozōr, Ojgyn. Bez ta jejigo żyniacka moja babeczka, moja żōna ôstała sie niewiostkōm, znaczy sie synowōm. I do kupy jeszcze świgermutrōm mojigo ôjca. Jej już zaś pasierbica je mojōm drugōm mamulkōm, takōm mojōm macochōm, a Jożek je ôjczymym, drugim ôjcym macochy i świgerfatrym mojigo tatulka. Mojij drugij mamulce, tyj mojij macosze, kero była już ôd terozki mojōm pasierbicōm, uplōnsnōł sie, urodziōł sie gryfny synecek. Terozki ôn ci je już mojim przirodnim bracikiym, jako synek mojigo ôjca i mojij macochy. Ale jako synek pasierbicy, mojij babeczki, je tyż jej wnukym, a ôna jejigo starkōm. Jŏ ci już zaś jeżech starzikym mojigo przirodnigo bracika. Jeckusie, jak ty to wszyjsko poradzisz jeszcze do kupy poskłodać? To jeszcze niy wszyjsko, Ojgyn. Dej se terozki pozōr, bero dalszy tyn kamrat. Hnetki i mie sie urodziōł synecek. Bez tōż tyż moja macocha ôstała sie ôd terozki przirodnōm szwestrōm, znaczy sie siostrōm mojigo synka. A jeszcze ku tymu jeszcze ôna jejigo starkōm, bo przeca ôn, tyn mōj syneczek, je synkym jeji pasierba, a mōj faterek je już zaś szwagrym mojigo maluśkigo syneczka. A to skuli tego, iże mōj tatulek mo jejigo przirodniŏ szwestra za babeczka, za żōna. Jŏ zaś je terozki pasierbym przirodnij szwestery mojigo synka, no toć mōj synek je mojim ujkym, a jŏ je jejigo bracikiym, skuli tego, iże ôn je synkym mojij macochy. Moja starŏ już zaś je ciotkōm, je tantōm mojigo synka, tyn mōj synek je mojim starzikym, mōj ôjciec je mojim świgerzōnym, mojim ziyncioszkym, a jŏ je, dej terozki pozōr, Ojgyn, a jŏ je mojim razinku wnukym. Ô sto pierōnōw, ale to Józefa terozki nametloł. A co, Ojgyn, niy klapuje ci sam cosi? No toż genau, musisz to jeszcze rŏz rugować. Ja, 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 jŏ ci wierza, niy ô sprawie. Na isto nic niy godōm, chocia je to tak festelnie pometlane, iże tego isto amerykański stolŏrz niy poskłŏdŏ. Prŏwda godōm? Drzistōń ôbsztalowoł jeszcze jedna raja u Pejtra we gospodzie, stropiōł sie i chnet napocznōł by szlimtać. A jŏ, coby go jakoś skludzić na insze grōnta, na insze myśli, spytoł sie go jeszcze, to tyż było we tym geriście, kaj mioł sprawa ô erb po tyj starce jejigo staryj. Chopie, i tu ci sie dopiyro, Ojgyn, napoczło, pedzioł tyn Józefat. Jakech to wszysko chcioł wytuplikować tyj syndziny, coby genau ôstrzigła, co mi sie ze tego erbu, tego spadku przinoleży, to ôna po jakiś pōłtrzecia godziny chciała bez ôkno wyfuknōńć, a mie kozała zarozki zawrzić we hereszcie, abo na takij we Starym Chorzowie wytrzyźbiōłce. Ida terozki nazŏd, bo chca jak nojgibcij ze Chorzowa sie wykludzić i tak ech cie znŏd sam ucia na tych twojich Pniokach, Ojgyn. Ojgyn z Pniokōw.